Selâmu aleykum, aziz ve ürmetli Millet telekanalınıñ seyircileri! Sizlerni canı göñülden bu mubarek cuma kününiñ aqşamında selâmlayım. Allahnıñ rahmeti ve bereketi epiñizniñ üzerine olsun. Canlı yayında Diniy subet programması kene ögüñizde, ekranlarıñızda. Studiyamızda telefon bağlarımız çalışmaqta ve mevzumıznen alâqalı olaraq başta olmaq üzre diniy sualleriñizni telefon açıp bizlerge bere bilirsiñiz. Bugün mevzumız ise doğru sözlü olmaq ve yalan. Dinimiz doğrulıq üstünde qurulğanı er kesniñ malümıdır. Çünki iman, bu eminlik, emniyet degen söznen bir tamırdan kelip çıqa. Yani İman etken kişi etraftaki insanlarnı da böyle bir eminlik içinde, tınçlıq içinde yaşatqan kişi degen mananı taşıy. Yani öz tarafından olarğa zarar kelmeycegine bir garantiya bergen ya da oña köre davranğan bir insan degen bir mananı taşıy. Öyle ise Peyğamber Efendimizniñ hadisini hatırlaymız, dey ki, İman ile küfür, doğrulıqnen yalan bir yürekte birleşmez. Dep buyura. Kerçekten, insanlarnıñ yürekleri belli bir tabiat çizgisinen tolu ola, belli bir hususiyet anda ağır basa ve eger bu ağır basqan, ziyade olğan çizgiler, eger yahşı çizgiler ise, o vaqıt yaramaylıqqa yer qalmay. Amma eger yaramay olsa, o vaqıt yahşı olğan çizgilerge de yer qalmağan ola. İnsan, demek ki, öz yüregine diqqat etmek kerek. Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem daa İslamğa davet etmege başlağanda eñ başta Allahu Teala oña emir buyurdı insanlarnı dinge çağırmağa. Ve Peyğamber Efendimiz böyle cemaatnıñ toplanğanı yerler yerge çıqıp, olarğa, Cemaat, diqqat etiñiz! dep seslendi. Cemaat emen işitkenler onıñ etrafında toplandılar ve o şu şekilde ayttı, Eger de men sizge şu dağnıñ artından, şu bayırnıñ artından Bizlerge ücüm etmege azır olğan bir ordu keldi, bir askerler keldi, duşmanlar, duşman bar, dep aytsam, siz maña inanırsıñızmı? dedi. İnsanlar da, Elbette, biz saña inanırmız, çünki daa evel seniñ yalan, yalan aytqanıñnı iç işitmedik, dediler. Peyğamber Efendimiz de dedi ki, Öyle ise men sizni büyük bir esap Künü aqqında ve azap kelecegi aqqında tenbiyeleyim, dedi. Elbette, insanlar oña yalancı dep aytıp olamadılar, amma farqlı manaçıqlarnen onıñ davetine de cevap bermediler. İnsanlar ne içün Peyğamber Efendimizge yalan aytı, yalancısıñ, böyle bir şey yoqtır, dep aytıp olamadılar? Çünki o, Mekke devrinde de Emin degen bir laqap ile biline edi ve añıla edi. Muhammadül Emin degen Peyğamber Efendimizniñ laqabı kitaplarda, tarih kitaplarında er yerde yer ala. Yani daa Peyğamber olmadan evvel o, demek ki, 40 yıl şu cemaat içinde yaşadı ve bu cemaat onı emin bir kişi, yani işançlı bir insan olaraq tanıdı. Ve özleri de, sen iç bir vaqıt yalan aytqanıña biz şaat olmadıq, dep, bunı tasdıqladılar. Ne içün men bu misalni ketirdim? Çünki Peyğamber Efendimiz bizlerge er daim örnektir, misaldir ve Allahu Teala Bizlerge Quranda neler emir etken olsa ya da nasıl bir insan tipi Allahu Teala yetiştirmege, terbiye etmege istey ise, Peyğamber Efendimizni bizim ögümizge çıqarıp, Bizge bunı bir örnek, bir model olaraq köstere. Demek ki, Peyğamber Efendimizde bu çizgi eger ög planğa çıqa ise, yani işançlı olmaq, yalan aytmamaq, demek ki, bu İslamnıñ sevdigi ve musulmanlarda da bar olmasını istedigi bir çizgidir. Doğrulıqnıñ, biz ayttıq, iman ile bir bağı bardır dedik ve hadis-i şerifte, mına da biraz evel aytqanım hadis-i şerifte körgeniñiz dayın, imanlı bir insannıñ, yani Allahu Taalâğa inanğan bir insannıñ yalan aytmasını dinimiz doğru körmey degil de, iç, yani tasavvur bile etalmay. Dinimizge köre bu mümkün degil, bu bir-birine zıt şeylerdir. Çünki başta bir dinimiz Allahu Taalânı doğru qabul etmege ve aqiqatlarnı qabul etmege, olarnı yalan dep saymamağa bizlerni davet ete ve biz eger de Allahu Taalâdan kelgen bütün aqiqatlarnı eger qabul ete isek ve Allah aqqında yalan söylemey isek, biz başta bir Allahu Taalâğa demek ki inanaraq doğru yolğa turamız, doğru yolnıñ da esası em doğru sözlü olmaq, em doğru areketler yapmaq. Bu doğru areketlerden birincisi, Allahu Taalâğa inanmaq, doğru sözniñ de birincisi, Lâ ilâhe illâllah Muhammadur Rasulullâhtır. Yani Allahtan başqa Tañrı yoq ve Muhammed, aleyhisselâm, onıñ Resuludır, degen aqiqatnı qabul etmek. Bu sözni aytqan doğru aytqan olur. Allahu Taalâğa şerik qoşqan ise yalan aytqan olur. Demek ki, iman ile doğrulıq ve küfür ile yalan arasında böyle bir bağ bardır ve olar bir yürekte olması mümkün degildir. Ayrıca Peyğamber Efendimiz şu şekilde buyura bir hadis-i şerifte, dey ki, er eşitkenini söylemesi kişige yalan olaraq yeter. Bu pek meraqlı bir ifade. Demek ki, insan tek böyle maqsatlı bir şekilde olğan şeyni deñiştirip aytması yalan degildir. Yani tek bu yalan degildir. İnsannıñ işitken er şeyni ayta bermesi, bu da yalan olaraq bir insanğa yeter. Çünki onıñ işitken er şeyi doğru olmay bile. O insan onı tasdıqlamaq içün, onda bilgi olmaq kerek, vaqıt kerek, buña energiya masraf etmek kerek. Amma eger de insan bir peredatçik tayın ne işitken olsa er şeyni etrafqa yaya ise, o vaqıt onıñ işitkeniniñ bekim 50 fayızı doğru degildir ve bu insan yañlış bilgilerni, Yalan bilgilerni, çünki maqsatlı olaraq etrafqa yayılğan bazı yalan haberler de olmaq mümkün, o da, demek ki, bu yalanğa ortaq ola, Peyğamber Efendimiz buña diqqatımıznı çeke. Hususan künümizde, meselâ, bu yalan haberlerge zemaneviy tilde feyk dep aytalar. Bu video material ola bilir, foto ola bilir, sözlü, demek ki, böyle haberler ola bilir. Bütün bunlarğa diqqat etmek kerek. Elbette, ortalıqta bir fitne-fesat, bir qarışıqlıq, bir cenk olğanı vaqıt, taraflar bir-birini bastırmaq içün, bir psihologik basqı yapmaq içün böyle bir yollarğa baş vuralar, yani muracaat eteler. Amma biz, Allahqa inanğan insanlar olaraq, elbette, öz mesüliyetimizni is etmek kerekmiz ve er bir insan, demek ki, aytqan sözü ya da yazğan Sözlerinden özü mesüliyetlidir. Ana, falanca ayttı, men de tek onı tekrarladım, dep insan mesüliyetten qurtulmaz. Çünki bu söz ondan çıqqandır. Öyle ise biz şu zamanlarda, hususan şu içtimaiy ağlarda çeşit türlü muzakereler, çeşit türlü doğrusı, yañlışı belli olmağan ve çoqusı, elbette ki, aqiqatqa uymağan sözler yayılğanı vaqıt bir musulman olaraq bizler buña diqqat etmek kerekmiz. Bunıñ şöyle bir saqıncası daa bar ve Peyğamber Efendimiz, Men bellesem, buña da urğu yaparaq şu hadis-i şerifni söyledi, Yañlış sözler insannı yañlış tarafqa yönlendirmesi mümkün, cemaatnı şaşmalatması mümkün ve belli bir provokatsiya meydanğa kelmesi mümkün. Duşman tarafından yayılğan bazı malümatlar olmaq mümkün. Sen bunı yapqanıñ vaqıt tek, demek ki, yalanğa ortaq olmaysıñ, yani er işitkeniñ darqatqanıñ vaqıt, sen aynı vaqıtta bazı ortağa çıqması mümkün olğan fitne-fesat, ya da cemaatnıñ yañlış areketlerine de sebepçi olğan olasıñ. Onıñ içün bunı da iç bir vaqıt aqıldan çıqarmayıp, oña köre areket etmek mecburiyetindemiz. Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir başqa hadisinde şu şekilde buyura, dey ki, Munafıqnıñ alâmeti üçtir, laf etkeni vaqıt yalan aytır, söz bergeni vaqıt sözünde turmaz ve bir şey oña emanet etilgeni vaqıt o emanetke hıyanetlik yapar. Munafıq kimdir? Munafıq bu ekiyüzlü insandır. Dinimiz noqtai nazarından bu musulman olaraq körünip, amma içinden inanmağan kişidir. Musulman cemaatı içinde bir musulman olaraq körünir ve musulman cemiyeti içinde fitne-fesat yaymaq içün, bölücilik çıqarmaq içün çeşit türlü ayın-oyunlar meydanğa ketirir. Ekiyüzlü insanğa munafıq dep aytala dinimiz noqtai nazardan. Bu pek qorqunç bir bir vaziyettir, insannıñ bu alıdır ve Munafıqlarnıñ kâfirlerden bile daa aşağı derecede ve daa ağır bir azap körecekleri qıyamet kününde Quran-ı Kerimde açıqtan haber berile. Çünki inanmağan insan, o, men inanmayım, dey açıqtan, amma munafıq olğan kişi, o, inanmadığı taqdirde bir de etraftaki bütün insanlarnı yalan aytıp aldata. Demek ki, bu daa büyük bir qabaattır. İşte, böyle bir insannıñ alâmetleri üç tanedir, dey Peyğamber Efendimiz, ve bunıñ içinde yalan söz aytmaq da kire. Eger diqqat etsek, laf etkeni vaqıt yalan aytmaq, söz bergeni vaqıt tutmamaq, ya da emanetke hıyanetlik etmek, yani saña bir şey, bunı qorçala, men bir afta soñ alırım dep bergen insanğa o şeyni qaytarıp bermemek. Yani buña emanetke hıyanet dep aytamız. Diqqat etseñiz, üçünde de ortaq bir hususiyet bar, bu da qarşıdaki insannı aldatmaq. Baqıñız, demek ki, munafıqnıñ esas böyle fena körülgen tabiatı bu etrafını aldatmaqtır. Allahu Teala bizlerni bu kibi çizgi ve davranışlardan muhafaza eylesin. Doğrulıq meselesinde Peyğamberimiz çoq hassas edi. Çoq hassas edi ve böyle şaqa olsa bile yalan aytılmasını hoş qarşılamaz edi. Böyle bir vaqia hadis kitaplarımızda keçer. Bir kere Peyğamber Efendimiz tışarıda olğanda bir dane qadın balasını çağırır, Kel mında, saña bir şey berecem, dep aytır. Şu arada emen Peyğamber Efendimiz sorar, O balağa ne bereceñ? Qadın dedi ki, Bir quru hurma berecem. Peyğamber Efendimiz dedi ki, Eger bir şey bermeycek olsa ediñ, o vaqıt yalan söylegen olur ediñ. Diqqat etiñiz, bir balanı çağırmaq bile, ufaq bala ola bilir, üç-dört yaşında, amma kene de Peyğamber Efendimiz ana-babanıñ bile bu meselede diqqatli olmasını tenbiyeley. Demek ki, biz ağzımızdan bir söz çıqtımı, qarşıda kim olsa olsun, bu meselede pek muqayt olmaq kerekmiz ve, meselâ, balaçıqlarımıznı ke mında saa bir şey berecem dep böyle er vaqıt qullanğanımız bir cümlelerde bile berecem degen soñ bir şey bermek kereksiñ. Bizim studiyamızğa bir telefon açqan vatandaşımız bar, keliñiz onı qabul eteyik. Alo. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Kak otnositsa k tomu, kogda vraç do poslednego ne govorit pravdu bolnomu po povodu ego sostoyaniya i zdorovya? Spasibo. Sağ oluñız, siz de. Ebet, İslam dinimiz bazı vaziyetlerde yalan aytmağa izin bere. Ve bu Peyğamber Efendimizniñ hadislerinde açıq-aydın aytıla. Hususan, İslamnıñ, demek ki, doğru dep kördigi bazı maqsatlarğa barıp yetmek içün, Eger de başqa bir çare olmasa, körülmese, başqa bir yolu yoq ise, o vaqıt yalan aytmağa izin berile. Ve bir hadiste bunıñ biz üç tane misalini köremiz. Peyğamber Efendimiz ayta ki, yalan şu üç yerde aytıla bilir, dey, apaynen aqaynıñ qavğa etken olsalar, arasını tüzetmek içün, yani horantanı saqlap qalmaq içün, eki dane dost bir-birinen qavğa etken olsalar, olarnı barıştırmaq içün ve cenkte, yani duşman duşmanğa, duşmannıñ ögünde de yalan aytıla bilir, dep hadislerde keçe. Biz bundan şöyle bir netice çıqarmamız mümkün, demek ki, Peyğamber Efendimiz mında eki zarardan daa hafif, daa yengil olğanını saylap almağa tevsiye ete bizge. Yani daa az zararlı olğan variantnı saylap alma printsibi bar bu hadis-i şerifte. Endi mına bu ağır hasta olğan, demek ki, bir yaqınımız meselesinen teñleştirecek olsaq eger de, aytqanımız taqdirde, eger de o insannıñ vaziyeti daa da yaramay olacaq olsa, atta o bekim qasevetinden, Yani, daa erte, eger fenalaşıp, meselâ, o bir dünyağa köçme ihtimalı bar ise, pek emotsional bir insan ise ya da başqa bekim zarar ketirecek başqa hususlar da bar ise, o vaqıt, belkim, bu yolğa baş vurmaq mümkün ola bilir. Onıñ içün bu individual bir meseledir ve mında daa çoq, yani aqiqatnı, kerçekni aytqanıñ vaqıt daa çoq zararmı kelir, ya da sen bu kerçeklerni gizleseñ, aytmay qoysañ, belkim daa azmı zarar kelir degen eki dane variantnı bir tartıp, bir-birinen teñleştirip, oña köre insan qarar bermesi mümkün. Amma Kene de, şunı qayd eteyim ki, mına, oquycağım bir-eki hadis-i şerifler de bar, printsip olaraq insan, bir musulman mümkün olğanı qadar doğrunı söylemege areket etmek kerek. Ve bazı vaqıtlarda bu vazgeçilmez bir al ala. Şimdi bunıñ misallerine de baqarmız. Peyğamber Efendimiz şöyle buyura bir hadiste, dey ki, Yalancılıqtan qaçınıñ. Çünki istese ciddiy olsun, istese şaqa yolunen olsun, yalan aytmaq bir musulmanğa yaraşmaz. Baqıñız, Peyğamber Efendimiz cehennemde yanar ya da munafıq alâmeti olur, dep aytmay mında endi şaqa aqqında kitkende, çünki insannıñ mahsus başqalarını aldatmaq kibik bir Demek ki, maqsadı yoqtır. O, küldürmek içün belkim bunı ayta, amma kene de Peyğamber Efendimiz yaraşmaz, dey. Yani, doğrulıq esas çizgisi, esas tabiatı olğan musulmannıñ bu güzelligine kölge tüşürecek bir arekettir. Onıñ içün şaqa olsa bile, bundan uzaq turuñız degen bir tevsiyesi bar. İnsanlarnı küldürmek içün yalan aytqan kimsege yazıqlar olsun, dey Peyğamber Efendimiz. Baqıñız. Eger de, eger de bu yalan-doğrulıq meselesi alış-veriş, ticaret ve yahut, meselâ, bir mahkemede bir şaatlıq vaziyetinde ise, o vaqıt mında qatiyen yalan aytılmaz. Mında endi zarar, fayda degen şiy kütülmez. Nasıl bir vaziyet ola bilir? Böyle bir situatsiyanı bir modelirovat etecek olsaq eger, mına, meselâ, yaqınımızdan birsi bir suç işledi, bir qabaat işledi ve mahkemege çıqtı. Alla qorçalasın. Ve biz de onı kördik, bizni çağırdılar. Bu qardaşımız ola bilir, Emcemiz, dayımız, tizemiz, alamız ve ilâhre ola bilir ve bizden soraylar. Mına mında, dey Peyğamber Efendimiz, sizge ne qadar ağır olsa da, doğru şaatlıq yapacaqsıñız. Bir hadiste Peyğamber Efendimiz dey ki, eñ büyük günahlardan Allahu Tealâğa şerik qoşmaq, yani şirk, ekincisi ana-babağa itaatsizlik, sözüni diñlememek ve yalan şaatlıq dey. Baqıñız, Allahqa şirk qoşmaqnıñ yanında zikrete, yani yalan şaatlıq büyük günahlardan bir danesidir. Quran-ı Kerimde sizge ve yaqınlarıñızğa zarar kelecek olsa da, Doğru şaatlıqtan vazgeçmeñiz, dep ayta Allahu Teala Quranda. Ne içün mında qattı? Sen özüñe zarar kelecegini bilip turıp kene de doğrunı aytmaq kereksiñ? Ebet, çünki mında başqa insanlarğa zarar kelme ihtimalı bar. Eger de Birisi qabaatlı degil ise, demek ki, bu qabaat başqasına qalacaq ve o insan qabaatsız oldığı taqdirde ceza körecektir. Bu bir. Ya da bir maddiy büyük zarar körecektir. Bu eki. Onıñ içün mında endi zararı, faydası ölçülmez, mında qatiyen olmaz. Ya da ticarette, meselâ, bir insan bir şey satar ve malnıñ, meselâ, bir Eksikligi bardır, bir izyan bardır ve o onı gizler, atta meselâ, valla, şöyle güzel maldır, valla, böyle güzel maldır, bir eksikligi yoqtır, der. Atta bazı vaqıt biz alış-veriş yapqanda şuña da şaat olamız, vallahi, men onı beş kümüşke aldım, dey. Eger de beş kümüşke almağan olsa, yalan aytqan ola ve günah qazanğan ola. Onıñ içün bu kibi yerlerde yemin etmege kerekmey, valla, billâ demege kerekmey ve İç bir şey aytmağa kerekmey, yani seniñ ne qadarğa alğanıñ adam soramay. Sen özüñ onı çıqarıp aytasıñ. Ve malda da olğan eksiklikni gizlemege olmay. Baqıñız, bunen alâqalı olaraq bizde bir hadis-i şerif bar. Peyğamber Efendimiz ayta ki, eger de bir satıcı doğru aytır ve kerekli izaatlarnı, kerekli açıqlamalarnı yapsa, alış-verişi bereketlenir, dey. Baqıñız, alış-verişi bereketlenir. Belkim o, on kümüşke satmaz, doquz kümüş 50 kapıkke satar. Amma o doquz kümüş 50 kapık oña yigirmi kümüş qadar bereketli olur, onnen çoq işini körer. Ya da Allahu Teala başqa yerden oña daa rızıq ciberir, çünki o, doğru sözlü edi ve qarşıdaki insannı aldatmadı. Şunı da aytayıq, Yalan meselesinde qarşıda ister musulman olsun, ister ğayrı muslim olsun, yani musulman olmağan bir kişi olsa bile, bu üküm, vaziyet deñişmez. Kimseni aldatmağa olmaz. Ve hadisniñ devamında Peyğamberimiz dey ki, eger yalan aytıp qusurlarnı gizlese, alış-verişniñ bereketi yoq olıp keter. Onıñ içün bu kibi meselelerde pek, amma pek diqqatli olmaq kerekmiz. Kene de Allah aqqında da yalan aytmaq olmaz, elbette ki, din hususında pek diqqatli olmaq kerek. Quran-ı Kerimde Nisa suresi ellinci ayette şu şekilde keçe, Baq, nasıl da Allah üzerine yalan uyduralar, açıqtan-açıq bir günah olaraq bu olarğa yeterli. Yani, meselâ, bir insan Allah bizni tiriltmez, dep aytsa, ya da, meselâ, Allahu Teala bir şey emir etkeni vaqıt, Allah bunı emir etmedi, Allah bizden bunı istemedi, dep aytsa, meselâ, Allah içkini yasaqladı, yoq, bu haram degil, dese, bu yalan aytqan ola. Aynı vaqıtta, elbette ki, din hususında laf etkende pek muqayt olmaq kerek. Bir dane daa mesele bar. Mına, künümizde insanlar pek cesür laf eteler, Peyğamber şöyle ayttı, dinde böyledir. Peyğamber Efendimiz ayta ki, kim menim aqqımda, menim adımdan, Menim adımdan, bilip turıp, mahsus, yalan aytsa, ceennemdeki yerine azırlansın, dey. Onıñ içün din hususında pek muqayt laf etmek kerek. Eger de kesin-kes biz böyle olğanını bilmesek, o vaqıt eñ yahşısı susmaqtır, yani laf etmemektir. Peyğamber Efendimiz ayta ki, ya hayır laf ayt, ya da sus, yani indeme. İndememek yañlış aytmaqtan ya da şübelendigiñ şeyni aytmaqtan daa hayırlıdır. Ve şöyle bir hadisnen biz mevzumıznı yekünleyik. Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura ki, Doğrulıqtan ayırılmañız. Çünki doğrulıq insannı yahşılıqqa, yahşılıq ise cennetke alıp barır. Kişi devamlı doğru laf etse ve doğrulıqtan ayırılmaz ise, Allah qatında doğru, yani sıddıq olaraq yazılır, qayd etilir. Yalandan saqınıñ, çünki yalan insannı fenalıqqa, fenalıq da ceennemge alıp barır. Kişi devamlı yalan aytsa, yalan peşinden çapsa, Allah qatında yalancı olaraq qayd etilir. Demek ki, biz bazı vaqıt yañılamız, elbette, tevbe eter, günahlarımıznı silermiz. Bazı yañlışlıqlar elimizde olmadan, istemeden Yapqanımız hatalar ve günahlar bizde temelli bir tabiat deñişüvine yol açmaz. Amma eger de insan bir yaramay işte ısrar etse, yani devamlı onı yapsa, o vaqıt onıñ tabiatında temelli bir deñişüvler meydanğa kele. Ve demek ki, insan nasıl areket etse, o, onıñ tabiatı da böyle bir şekil ala. Öyle ise, biz er daim temel olaraq doğru laf aytmağa areket etmek kerekmiz, doğru areket etmege, doğru söz aytmağa tırışmaq kerekmiz. Bu bizniñ em imanımıznıñ bir keregidir, em İslâm dininiñ bir emridir, em de ahirette qurtulışımızdır. Allahu Teala bizlerni doğru yoldan ayırmasın, bizlerni doğrunı doğru bilip, onı qabul etmek, yañlışlıqnı de yañlış bilip, ondan qaçınğan qullarından eylesin. Men sizge kene de aqşam şerifiñiz hayırlı mubarek olsun deyim ve bu noqtada sizlernen sağlıqlaşam. Allahqa emanet oluñız.